Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Nurayo tak dengar syair dua krak dari gure katanya kecil ramuli bak jamu enggak nyan ini. Cim syair dua krak apa kecil? Alhamdulillah tuah mengkata liba uronya Allah kuasa. Bubena kamu grup sengsam lako kena musaho kabeh guteka. Betul. Tempalon tuan bahasa geboh sago jauh hayadonya dengan desa. Antara lam tui dengan lam aliang tinan lon hatu tilon tinan lon yang bajamu Tuhan. Betul. Tino ulon dua tim urong sabe. Tino Tuhan beri rezeki lon mita pula tanaman dilon dengan le tuang bong hati dengan ikhlas hati lam dada. Sino ulon dua gampung lon tuan jamu herakan batengah rima nekalan kedro jino pakeban sino lon tuan lepu pulara. Pulara lumo na celon ikat kedeng sabaji o kalon ba na cenya dom lamu sabat di sinan muhan na liang lon jaba pula tanaman wahirakan ro mu macam bago sinan sedara nalun pula trung nyang sabo bago na cen hay ada wagan tawagutila pula bingkuang Nunyan kedro na cerangkan ro bungong koi pina menyobati mon tinggai mutawo tubabarakan banyan kalama kali ulum pot galam lum ganto maklum rakan ro sibo lagoina. Cik anak sambung dua krak. Ni sambung cik dua krak kalam ganto lon tuan lon ganto haba ni jawab lidan jino burijang di ulun tuan lain lorika. Mupurta sambung kecil ramli mutua di lon sat susah bak karang haba dumpu nu pula di drone hai kecil ramli mutua yang penting lepah baik pula ganja. Ya, betul. Alhamdulillah mudah-mudahan menyonyang kunan golom kunira mantong lulain menyo tanaman menyo ganjanyan lun kirahana. Betul. Letan bulannya nu brele Tuhan nimba tumbuhan yang lebagawana lun pula caplika dengan lawang lun pula jagong pisang lompina lun pula bakong di ulun tuan barasarakan bali lencok belanja lun pula le ulun tuan alhamdulillah mudah-mudahan save ke belanja. Cuma wate nekun hai kecil ramli bak belanja pakan ubut tu. Maknya ke belanja hanjir ayat tu tebab hai tengku jit te kabo kata hanjir te kabo belanja ke di getanyo bandum uronyo kendak kuasa. Ya, jadi lepun pula no alhamdulillah. Alhamdulillah nak becu-becu Jadi kajut saudara-saudara ulun tuan nyo ke kamu tiok khusus cai di jamu samlako mudah-mudahan tengok dajak tempat lain lem bak urang lain.